Rangchakni ani khapangni takhuk tei bukhuk song, norok ani ukologo hor jwlai jwlai mwswngjak laharo nukkhwna. Obo tamoni bagwi tini hor jwlai jwlai khe mwswng laiwi, borok laharo achuk laiwi tini amswk sal kwchwngmao dibor jorani satung watwi chawi borok tini omo hai laharo tini achugwi tonglaina nangkha khapangni takhuk tei bukhuk song. Oborokno phaidi chwng tabuk sawi malaino twrwk twrwk khai. Norok jotono saimano, talsa romwi civil society ni phasingtwi tini hai salo bon khlaijaknai hinwi civil society ni phasingtwi je statement norok khwnai phaimani. Phiyaba tini hai salo o bon no joto chini o Tipra hasteni Tiprasarok tini joto thaiono tini laharo achuk laiwi tini o bon no mani laiwi tini o bon khlailai tongo khapangni takhuk tei bukhuk song. Tamoni bagwi chini nok nukhung khibiwi, takhuk bukhukno khibiwi, bohogo mai kwrwi khlaiwi tini o lama aswk kutungmao, dibor jorani satungmao tini hor mwswng laiwi tini lahar kasuwi tonglainani nangkha khapangni takhuk tei bukhuk song. Oro tini kwbangmano Tipra hasteni chini student rok tini o laharo phailaijak. Norok nukbai khwna ani ukologo mangpili kwbangmano tongo. Borokni chehera rokno norok srai srai norok nugwi tongbai khwna. Hingkhe phaidi chwng borokni bisingtwi chwng khwnawi nailaino. Borok tamni bagwi tini o dibor jorao o laharo achuk laiwi, borok tini hor jwlai jwlai khe mwswng laiwi, borok tini o laharno kasuwi tonglainani nangkha. Phaidi chwng borokni bukhuktwi chwng kisisa khwnawi nailaino. Justice! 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 We want justice! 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 We want justice! Justice! Naidi, tini o jaga o chwng saimano Tripura haste o civil society bai 24 hours ni bagwi strike saklaijak. Tini o strike tamoni bagwi chwng jotono sithai, chwng jotono saimano. Chini Tripura ha o illegal immigrants rokno identify khaiwi deportation khai bongno push back khainani. Chini Government of India, Government of State, tei chini Maharaj ni Bubagra ni phaisingtwi tripartite agreement je wnglaimani, o agreement implement khainani. Tei chini Roman script ni demand rok tini ni o movement no char rok demand o tongo. Omo hai kwbangma demand o twi tini o jaga o strike saklaijakha. Naidi chwng saimano chini o demand rok je jaga o chini ha o chwng Tiprasa rok orai porai wngwi tongma jora o, je jaga o chwng chini Tiprasa rok chini rights je tongmani, chwng a rights no chwng kaham khai chwng follow up khlai maya wng tongma jora o. State government, Government of India chwngno ignore khlaijak. Aboni bagwi tini civil society ni phaisingtwi je 24 hour strike saklaijakmani, chwng TSF fully chwng omono support khlaio. Tei chini central ni chini president borok gwnang Samrat Debbarma, chini central ni general secretary borok gwnang Hamal Jamatia, bongni leadership o chwng tini kwbangma jaga picketing tongma jaga o chini TSF ni leaders rok chwng a jaga o logi rwna hinwi chwng saklaijak, chwng kok rijak. Naidi, strike chwng tangwi ma saklai himale je jaga o fundamental rights, Indian Constitution o je law tongmani, o fundamental rights je jaga o break khlaijago, je jaga o government phaisingtwi o fundamental rights no violate khlaijago, je jaga o right to education, chini right to education o chini mani kokno twi chwng porinani chini rights tongo, phiya ba chwng je jaga tabok jaga o government chwngno abo violate khlaijak. Abo khe tini chwng Tiprasa rok chwng baddo wngjak. Chwng onek chirikha, onek memorandum submit khlaikha, phiya ba Government of India, Government of State chini khorang khanaya. Omo bagwi chwng tini no strike civil society bai saklaijak. Chwng Tripura hasteni joto lukurok o strike no logi rinani wngthun hwnwi ang kha khlaio. Tamni himale thansani choba, thansani mari bai no chwng kwplai wngano hwnwi salsa ang kha khlaio. Abo bagwi chwng tini o jaga o, o jaga kunu organization hisabe ya wngwi mano ang TSF ni leaders. Phiya ba ang tini oro as a khoroksa Tiprasa hinwi bo phaio, tei ang TSF leaders hinwi bo tini o strike o chwng tini peaceful strike wngwi tongo, o jaga o chwng logi rina haijak. No, o north gate o khe kunu jora khajak tongma songni bisingo kutung narwk hinwi. Naidi strike to, 24 hours jora tongo. Strike to 24 hours ni bagwi saklaijak. Chwng 24 hours o tongnai. Abo jodi kunu a jaga kunu implement khaina nango, ba kunu change khaina nango, hwnkhe chini civil society ni okra rok tongo, civil society ni okra rok achuklai salainai, aboni pore borok phaikhe saklaijaknai.